sekarang kita lagi motong daging. Nah, selanjutnya kita mau tumis dagingnya. Ini motong dagingnya hampir selesai. Selanjutnya kita tumis. Kita panaskan dulu minyak. Bawang putih. Ini kaldu hasil rebusan daging tadi. Ini kaldunya kita gunakan nanti untuk kuah satenya. Nah, sekarang kita masih menunggu minyak untuk dipanaskan untuk menumis daging. Selanjutnya kita masukkan bawang putih terlebih dahulu. Tumis bawang putih sampai harum. Selanjutnya bawang merah kira-kira 1,5 on. Sate versi 2 gajah, gajah 1, gajah 2. Selanjutnya jahe giling, jahe halus kita tambahkan untuk menumis, dan 2 sendok makan. Selanjutnya lengkuas 2 sendok makan juga, 3 sendok makan. Kita tumis sampai harum. Kita tambahkan kunyit giling 1 sendok makan. Kita tunggu sampai harum, sampai baunya keluar. Daun salam kan, jeruk dan daun jeruk. Selanjutnya kita masukkan bumbu sate yang sudah dijual di toko Rakaliang.
Penyedap rasa ini matang. Tambahkan penyedap rasa. Dan sip. Selanjutnya kita masukkan daging, kita tumis supaya Lebihnya. kita masukkan perlahan-lahan. Kita tambahkan lagi sampai habis. Kita aduk. Kita tambahkan garam. Dan Koki ragu. Ada kuah. pasti aku Silap. selanjutnya kita tambahkan ladaku untuk mengharumkan, dan sedikit ketumbar bubuk. Aduk sampai betul-betul matang, sampai betul-betul harum. Wak coba seketik. Harum maknyos. Ini gitu lah. Mantap. Mantap. Nah, tumis dagingnya sudah selesai, kompor sudah dimatikan. Selanjutnya kita salin dan kita lanjutkan dengan membuat kuah sate Padang. Selanjutnya untuk membuat kuah kita campurkan air kira-kira 1 liter dengan tepung separuh lebih. Kira-kira isinya 250. Sudah 50 Pak. 500. Kita 250 gram tepung kita aduk dengan air putih kira-kira 1 liter untuk membuat kuah. Sampai merata. Kita aduk sampai merata, sampai hilang bulatan-bulatan kecilnya. Betul-betul sampai merata kita bikin. Selanjutnya tepung yang kita campur dengan air tadi kita masukkan atau kita campurkan ke dalam kaldu yang sudah jadi tadi. Mari kita panaskan minyak. Selanjutnya kita panaskan minyak kembali. Kita tumis lagi bumbu untuk kuah. Panaskan. Satu lagi ya. Salayong. Selanjutnya kita tumis bawang putih pertama kali. Selanjutnya
Kita masukkan bawang merah. Aduk hingga merata. Cicipi kembali oleh Gajah Satu. Maknyos banget. Maknyos, enak. Ini tinggal kita tusuk, kita bakar. Oke. Mantap. Selanjutnya Jahe. jahe 2 sendok. 2 sendok. Lengkuas 3 sendok. 2 sendok aja. Soalnya. Aduk-aduk sampai harum. Kita masukkan Kunyit 1 sendok. 3 sendok. Ambil yang beda. Masukkan kunyit semuanya. Gajah 2 dan Gajah 1 tidak sepemikiran. Bukan ada. Selanjutnya Cabai giling secukupnya. cabai giling. Mulai. Hitam lagi. Nah, Dia masih ada cilik sistemnya. giling kita tumis. Baiko sakti di gua di. Reko raso sapi 3 inci, 3 buah. Bumbu gede. Banyak lah. Kurang. Nah, coba deh. Oke. Selanjutnya bumbu sate. Beratkan. Racikan. Bawang mau nih mana? Daun bawang mana bang? Bang, daun bawang ada. Masukkan daun bawang. Itu rawa. Hai, ladaku dan ketumbar dulu. Lalu kita sulingkan kuahnya. Nah, selanjutnya masih potong. Oh, tidak. Kuahnya semua ini maksudnya. Masukkan kuah ke dalam
tumisan bumbu tadi. Jadilah satay. Kita aduk sampai mengental. Pelanggan sudah menunggu. Oke. Selanjutnya kita aduk sampai mengental. Oke, stop. Jangan Sampai lupa ditandai mengental. di ketik intan ya. Latihan bahasa Cina itu. Nah, ya. Nah, kenapa dibilang sate? Karena sate itu artinya sa. Sa itu 3 kalau bahasa Cinanya. T itu tusuk. Jadi 3 tusuk. Jadi sate ini bukan dari Pariaman ya, bukan. Tapi dari Cina. Cina dulu yang bikin sate ini. Pariaman baru ngikut. Gitu kan pemirsa ya. Nah, sekarang dilihat itu ada daging 3 tusuk, makanya dibilang sate. Nggak ada sate yang dagingnya 4 tusuk. 5 tusuk. 3. 3. Selanjutnya kita cucuk-cucuk dagingnya. Cucuk 3 dagingnya. daging, Tiga 3 daging. sai, 3 potong 3 potong. dalam 1 tusuk. Sup. Itu namanya sate. Ko daging baladi ya. Daging balabi ya. Wei nampak daging balabi ya. Ini ayah. Ya. Oh, ada kerupuknya juga. Ya. rupanya. Nah, ini kerupuk bulat. Yang naik tensinya makan daging, nanti Nah. makan kerupuk. Makan Ya. kerupuk. Jadi nanti kita tunggu hasilnya yang kayak gula ini nanti jadi kuah sate dia. Pakai minyak. Kalau seandainya ini sukses, enak, besok kita bikin ngaleh sate kita lagi. Sate lama. Roti mulai. Nah, itu tim oleh. Kita ngaleh sate besok lagi. Nah, jadi pemirsa silakan dilihat dari awal ya. Tadi sudah kita live. Yang bikin sate ini adalah Tuh aja. Para dua gajah. Nah, 2 gajah. ini pakar-pakar ahli-ahli semua ini, ahli-ahli masak. Sate 2 gajah. Gajah 1 Gajah standing. dengan susu yang sangat besar. Gajah 2 Iya. susu tertutup. Ya. Teman gajah. Selanjutnya kuahnya sudah masak. Cuma satu saja catatan, ini kuahnya tidak pakai kacang. Jadi bagi teman-teman yang ingin menambahkan kacang yang sudah digiling itu lebih enak. Ini karena modal sayui, Ya. jadi kita nggak mau kacang. 2 set. Bawang sekoya. Enggak, bawang juga dulu. Itu kambing dah. Jawi. Ini satenya sate Jawi ya, bukan kambing. Sate Jawi. Tahu Jawi? Tahu Jawi? Nggak tahu ya? Seperti Coba Anda. tanya tukang ambilnya. Yang tukang ambilnya tanya. Ini Jawi. Makan ambil bang. Lepas gak lama. Angin ya udah suwe kalau dingin jangan belum. Oke, tugas kita hari ini udah selesai. Bagi yang kurang jelas, langsung aja komen di bawah. Dah, sampai jumpa lagi. Sampai ketemu lagi di resep-resep selanjutnya. Ya, ini sudah penutupan.
Udah, satenya tinggal dibakar, kuahnya udah matang. Nah, selanjutnya sampai bertemu di video-video resep selanjutnya. Jangan lupa Jangan lupa subscribe, like, and share, dan tekan tanda lonceng. Deng deng. Oke? Kalau enggak ada info. bukan lonceng Anda ya. Ya. Oke, terima kasih.